Selamat datang ke UC2. 4 bulan tiada air. Masa 6 bulan. Oke, jaga jarak. Pengurus di dalam ofis tuh. Tenang ya, tenang. Jalan. Oke. Kasih Datuk cakap. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada di Taman Perumahan ini, saya harap mohon bersabar. InsyaAllah saya akan berbincang dengan pengurusan Taman Perumahan ini untuk kita siasat punca kepada masalah yang berlaku di perumahan ini sudah saya fahamkan 6 bulan. Ya tuan. Dan saya Sudah nih. Saya sudah sebut perkara ini di Parlimen dan ada kenyataan bercanggah di antara kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, dan sebab itu saya ingin ambil lagi maklumat daripada pengurusan pula. So kita siasat, saya minta kepada penduduk yang ada di sini mohon bersabar. Kita akan cuba selesaikan masalah ini, cari kebenaran dia. Dan saya sebagai wakil rakyat di sini, insyaAllah jangan bimbang, saya akan pastikan isu air di Taman Perumahan ini selesaikan dengan segera. Jadi saya minta kalau boleh jangan emosi. Saya paham ramai yang terkesan disebabkan oleh air ini. Jadi kita jaga kelakuan kita sebab ada proses undang-undang. Kita tidak mau nanti disebabkan emosi yang ada mengakibatkan kita pula nanti berhadapan dengan tindakan undang-undang. Jadi kita ikut undang-undang. InsyaAllah ada pihak polis di sini. Kita purpose dipanggil pihak polis sebagai saksi bahwa kita akan ikut peraturan yang ada. Oke, jadi InsyaAllah berikan saya masa, saya akan berbincang, saya akan tanya dan siasat dengan pihak pengurusan dahulu, dan kemudian itu saya akan membuat kenyataan sidang media di luar inilah, InsyaAllah. Oke? Oke. Terima kasih. Oke tuh. Oke. Terima kasih kepada Datuk Seri Haji Ahmad Wakil Founder kita banyak. Menemui manajemen apa sebenarnya masalah yang berlaku di UC2 ini. Semuanya tenang. Daripada semua, daripada Jabatan air ada. Oke. Orang maklumkan begitu lah. Kalau ada yang hadir. Baik. Kita jumpa lagi yang di Yaman. Di mana kita boleh? Kita di sini. Sini. Iya. Matahari dari sana kan. Sini kita kawan-kawan, jiran-jiran. Kalau mau duduk sedang Pak, kita besok. Wakil dari Jabatan Air tiada? Jabatan Air. Jadi ini daripada UCN Oke. penduduk. Kita sudah hubung kan? Sudah hubung. Ya. Belum tidak datang. Ada bagi kalau saya tidak silam ada surat kan, Jack? Surat mana? Jabatan air, Pak. Jabatan air kami sudah hantar official letter pada tarik 17 atau 18. Ada Pak? Ada bukti terima. Bukti baca. Komandan bencana. Nanti apa nak ofu ya? Yang ini kawan-kawan. Bicara tentang bangunan-bangunan. Jadi kita sudah berhubungan dengan terus kita yang akan berobat itu di jabatan air. Oke ya. Oke, semua harap tenang. Penduduk di sini dua hari dan sudah. Oke, ya mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arif Adukan,
Yang Berhormat Datuk Haji Zaman, kepada Ahli Parlimen Panda, Yang Berhormat Datuk Seri Alidun Kinanam, Yang Berbahagia Bukit Roma Unsur, dan Tuan Niko. Tuan Niko mana Tuan Niko? Tuan Niko adakah? Okey. Okey, tujuan perjumpaan pada pagi inilah sebenarnya untuk kita membincangkan tentang permasalahan air yang dihadapi oleh penduduk buat pada masa kini. Okey, saya pun kita tak mau melengahkan masalah, cuma saya mau bagi highlight sikit. Di sini ada 40 buah blok dan kita ada 2,456 unit. Maknanya penduduk hampir 3,000 orang. Bayangkan, penduduk yang 3,000 orang menghadapi masalah air yang cukup kritikal, yang cukup membebankan, yang tidak ada penyelesaian yang konkret. So, kita bincang pada tanpa membuang masa, saya mintalah wakil daripada penghuni iaitu Puan Lena untuk memberikan ucapan. Puan Lena, silakan. Kita bela, saya punya seorang kuat sudah. Sama YB, terima kasih datang YB. Saya kasih alih sedikit bijak boleh kah? Sebab bila kita beremosi, meluapkan perasaan, kita perlu kawasan yang luas. Assalamualaikum semua. Terima kasih datang YB yang datang. Wakil-wakil media yang terima kasih. Suara kami, saya punya suara begini sebab saya punya emosi tengah bok. Jadi saya mewakili penduduk. Untuk slot saya pertama ini tidak ada sesi soal jawab ya. Manajemen tidak banyak jawab. Kami tidak perlukan menjawab untuk hal ini. Kau hanya perlu buka telinga, masuk telinga kiri, kasih lock. Oke? Apa yang kami perlu kamu tahu? Krisis air bermula bukan tahun kemarin. Sudah lama. 6 bulan itu bermula catuan. Tapi dia sudah lama. Oke? Kami ada bukti dari awal tahun lagi sudah ada on off air, tapi catuan belum bermula. Bermula bulan 6. Bulan 6 saja catuan bermula. Mula-mula 3 jam. Pagi 3 jam, petang 3 jam. Seterusnya setiap weekend air off. Yang live, pengundi-pengundi semua boleh komen. Setiap Sabtu Ahad air off. Adakah air dari JDS? Dia ada setting time Sabtu Ahad dia akan off. Public holiday di Pabali off. YB, kami tersiksa, kami menderita. Kami bukan penghuni haram tau. Kami di sini ada yang penyewa, bayar sewa sama pemilik rumah. Saya pemilik rumah. Saya bayar maintenance fee setiap bulan, tidak pernah miss. Kadang-kadang temis karena cabut minta air. Kadang-kadang kita lupa. Air ada atau tiada, 5 ringgit tetap perlu bayar. Dia baca meter, tambah lagi bayar. Bila tiada air, kami tanya manajemen. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tiada, ciplo krik-krik banyak. Setiap masa dia akan update elevated tank 3.1, kami tidak perlu tahu itu. Kami mau air saja. Kami mau air yang keluar dari pipe. Sekarang saya mau bagi tahu penderitaan kami. Yang tactical ni ada fakta-fakta durang ada. Saya punya part, saya mau kasih tahu kesengsaraan penghuni yang ada di sini. Dari lubuk hati saya, moderator minta maaf, masa sikit. Saya cerita sini ya. 2 bulan lepas, pakcik jiran saya, dia sudah beliau tahu, dia sudah, yang tukang angkat air dia semendak dia. Dia punya wife pun sudah jalan tempang-tempang. Gimana boleh angkat air? Semendak dia, kasihan semendak dia pergi angkat air. Dia pergi tolong. Oke, rumah dia tingkat 1 ha. Ini saya tahu manajer tidak tahu nih kes. Dia angkat baldi tumpah dari tingkat 1 dia tergolek pergi bawah. Malam 7 juga pergi hospital. Ada manajer tahu? Tiada. Kami tanya sama yang ini anak dia, tidak mau minta ganti rugi sama manajemen sebab dia mencari tiada air, mencari tiada air. Dia tambah baik hati dan cakap tidak apalah. Sebab kami sudah berusaha untuk keluar dari sini.
Dalam bulan ini udah keluar kita. Pacik beliau. Kalau nampak muka dia, kasihan bah. Itu baru satu case. Saya akan ceritakan case-case dalam rumah yang 2000 lebih ini yang tidak nampak dalam media. Yang media nampak orang angkat air, budak angkat air, maci-maci angkat air. Yang orang tidak nampak. 2 hari lepas ada ibu datang sini. Dia pergi mengadu di manajemen. Boleh tolong kak, itu lori air pergi blok kami. Jangan dulu cakap pasal jadwal lah. Ini ada 40 blok. 2 lori taki biru sejarah. Cukup kak? Tidak cukup. Untuk mencari saya kalau cukup. Saya punya blok-blok di last saya dapat air hari Sabtu. Sampai sekarang saya tidak jumpa itu lori air. Oke? Itu ibu datang sini tanya. Apa manajer jawab? Kamu jangan menipu. Saya sudah ada jadwal. Ini jadwal setiap blok dia akan pergi. Saya ada. Dia tahu kak itu ibu tinggal tingkat 3, laki dia outstation. Baru berenang ada bedak. Kau tidak tahu? Kau tidak tahu. Yang kau tahu, saya tidak tahu apa kau tahu. Siapa yang hantar air itu? Yang dia? Yang dihantar, siapa yang hantar? Aduh orang. Manajemen yang atas pos. Satu lori 2 tangki. Maaf. 1 lori 2 tangki yang semakin kecil. Oke, 2 tangki biru dulu besar sedikit, tinggi sedikit dari saya. Sekarang dia rendah sedikit. Sebab kenapa? Itu tangki di sana eksiden, itu lori. Dia punya pekerja. Mana pekerja dia tuh yang hijau? Overflow kerja dari pagi sampai tengah malam mata air. Penat dia. Kami tahu, kami tidak pernah ada dia. Iya. Kami minta tambah lori. Manajemen jawab apa? Tiada budget. Kami tidak suruh dia beli lori baru. Pinjamlah pergi mana-mana manajemen wongkok yang lain. Tambah 2 taki biru saja. Apa dia buat? Tiada budget. OMG. Eksiden sana, las-las dia beli 2 taki biru. Oke, kita sambung balik. Kes dalam rumah. Ada satu lagi. Kes sekarang ini saya akan cerita. Saya minta maaf. Oh, laki saya di rumah, saya minta maaf. Saya akan cerita dalam rumah kami. Saya tidak cerita jiran saya, sebab saya tidak 24 jam sama orang. Saya cerita case dalam rumah saya. Saya ada anak 2 orang. Laki saya kerja siang. Di sini sampai Jumat. Sepanjang masa saya sama anak saya. Bila air tiada, apa kami buat? Begaduh. Yang bungsu 3 tahun. Dia masuk bilik. Tidak boleh buat air tiada air. Kukus sudah mati, langsung tidak pernah masuk air. Saya kasih beli air kotak, Milo, susu. Dia mau masuk dalam bilik. Tumpah di cadar tilam. Macam mana saya punya perasaan? Saya sudah cakap lah, saya bilang jangan dia bawa air dalam bilik. Anak saya apa dia buat? Dia peluk kaki saya, takut teriak. Emosi saya tidak boleh kawal Pak. Sebab saya pikir ini sadar mau cuci mau pergi mana. 1 minggu weekend saya bakal beli video. Laki saya kerja. Anak saya nomor 1 berdiri di bilik tidak tahu apa-apa. Pun kena tempias. Kau tidak tinggal hati kau Pak. Saya bilang saya sudah cakap jangan bawa air dalam bilik. Emosi dalam rumah orang tidak tahu. Anak saya nangis peluk kaki saya. Tidak boleh bercakap. Takut mama dia teriak-teriak. Anak saya nomor 1. Sekarang dia trauma kalau mau sebut Umi saya mau berak. Kenapa? Setiap kali dia berak, dia malu kalau saya kasih cebok dia Pak. Maaf Pak, cerita pasal tandas. Tandas kami memang out. Dapat kak luakan. Jadi, dia masuk tandas. Saya bilang oke, jangan siram, nanti saya siram. Cuci sendiri sudah. Jangan guna air lebih dari 2 gayung. Bila saya dengar dia pras. Ya Tuhan. Saya cakap jangan lebih dari 2 galung. Kau mandi apa ini? Itu anak pun menangis. Jadi kita tidak boleh kawal sudah emosi. Dalam rumah dia punya stres lain macam. Dulu laki balik ayam meminum air. Sekarang laki balik yang cepat laki tak mau berangkat air. Ya betul. Dia rasa itu kasih sayang. Kasih lihat dulu saya sekejap, penat saya jam. Kasih lihat saya setengah jam, 1 jam begitu baru kita berangkat air. Mana? Pit pokol, air gravity free. Nasib ada kereta ada truk. Kalau yang lain-lain tidak ada truk, menunggu itu antisan di blok dia beberapa hari tidak sampai lori. Belum campur yang positif lagi. Yang positif tidak boleh keluar. Oke, 1 menit. Terima kasih moderator.
YB, saya terima kasih YB datang. Kami tidak mau lagi apa-apa alasan. Fokus ulang apa-apa alasan. Kami sudah cukup menderita. Kami di sini penghuni penyewa ini kami bayar. Kami cuma mau air yang mengalir di pipe. Kami tidak mau alasan, kami mau solution. Solution yang ibu-ibu di rumah ini macam salah tinggi darah saya mau naik kok. Dibuat dengan baik. Kita mau air mengalir di pipe. Itu saja. Tolonglah YB, tolong. Minta maaf. Minta maaf. Ada pantun. Oke, kita kasih rilis. Bangun pagi dengan alarm berbunyi. Tengok air, dia dah bikin mati. Diucapkan terima kasih kepada Puan Lena. Beliau menyatakan tentang emosi. Emosi bukan beliau seorang yang merasai. Semua keseluruhan penduduk merasai apa yang beliau rasa. Bukan satu orang, semua sekali. Ya, okey. Okey, seterusnya kita akan panggil Encik Azlan yang akan membawa isu kami mau air. Ringkas. Kami mau air. Dengan itu saya mempersilakan Encik Azlan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saudara moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat pagi. Yang berbahagia, parlimen kita di Majlis Zaman, yang hormati adun kita Ibu Nanam, pihak pengurusan, rakan-rakan ahli jawatan kuasa, dan yang tidak lupa kepada seluruh penduduk UCA 2 yang sangat-sangat komited, sanggup datang sejak daripada 8 pagi berkumpul demi memperjuangkan nasib mereka untuk mendapatkan air bersih. Jadi untuk pengetahuan yang berhormat, Datuk, saya berdiri di sini, saya sebenarnya kesian rakan-rakan saya di sini. Untuk pengalaman Datuk, Universiti Kondominium. Wah, nama ni kalau kita tengok Universiti Kondominium. Seperti kita tidak maklum, kondominium ni kita beranggap dia satu tempat yang sangat selesa. Kemudahan yang cukup. Kalau diikut bersih, sebersih-bersihnya kawasan kita ni. Sebab nama kondominium. Jadi kalau rasa kita tidak mampu untuk membuat pengurusan yang terbaik, janganlah letak nama kondominium. Kasih nama yang lain saja. Jadi tujuan saya di sini, di mana untuk pengetahuan YB, kami sudah menjalankan tanggungjawab kami sebagai penghuni dengan membayar yuran setiap bulan. Di situlah termasuk air dan sebagainya. Jadi untuk makluman semua, kita membayar yuran. Di mana yuran penyelenggaraan ini menampung kos perkhidmatan bagi menjaga dan membaik pulih kemudahan yang telah pun disediakan oleh pihak pengurusan. Di bawah Akta Pengurusan Serata 2013, SAP 2013 menyenaraikan semua tanggungjawab pihak pengurusan yang berkaitan dengan kondominium bangsa Puri dan Klan. Di bawah Seksyen 21/1 SAP 2013, di mana pihak pengurusan bertanggungjawab utama bagi memastikan mengurus bangunan dengan betul, bagi memastikan keadaannya dalam keadaan baik dan dapat diperbaiki. Namun apa yang menyedihkan kami pada hari ini YB, di mana untuk angkutan YB, penduduk yang berada di tingkat 4, tingkat 3 sudah 15 hari tidak ada air. Penduduk tingkat 1 sudah 9 hari tidak ada air. Jadi pada pagi yang mulia ini saya ingin membawa satu usul di mana kami mendesak untuk pihak pengurusan menyediakan penduduk UCA 2 dengan kemudahan air dalam tempoh 24 jam daripada sekarang. Jadi saya memohon YB untuk berbincang dengan pihak pengurusan, memastikan bahawa usul ini dapat kita buat bagi memastikan seluruh penduduk dapat menikmati air bersih. Sangat-sangat sengsara penduduk isi 2 pada hari ini. Jadi akhir kata daripada saya tidak mau dengar sebarang alasan. Yang saya memperjuangkan, kami mahu air dalam tempoh 24 jam. Terima kasih saya ucapkan kepada Encik Azlan yang membawa isu tentang kami mau air. Kami
divisi 2 memang tidak mau apa. Air saja yang kami mau sekarang ni. Okey. Terusnya tanpa buang masa, saya menjemput Encik Roslan, tadi Azlan. Kali ini Roslan. Beliau akan menceritakan tentang kebajikan penghuni divisi 2. Dipersilakan Encik Roslan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya mewakili komuniti di sini. Saya rasa manajemen tidak peka dengan kebajikan. Betul tidak peka. Di sini banyak ada yang OKU. Ada anak-anak kecil, ada ibu-ibu mengandung. Orang tua. Contohnya semalam. Kalau manajemen peka dengan kebajikan, apa yang kita minta sebelum ni, tangki, letaklah tangki sana di setiap satu blok tu, supaya bila lori tangki datang, air tu boleh disimpan di sana dan penduduk blok tu, penghuni blok tu semua boleh ambil di sana. Tetapi tiada alasan. Kamu maukah blok kamu ni nampak tidak cantik dengan tangki yang ada tu? Kami rasa kami boleh terima, tapi manajemen tidak boleh terima. Semalam orang tua sampai jam 2 pagi menunggu lori tangki datang dengan anaknya di tingkat 4 lagi mau buat naik. Adakah manajemen peka semua? Tidak kan? Kamu tidak peka langsung tentang kebajikan kami penghuni sini. Kalau kamu peka dengan kebajikan penghuni sini, kamu sudah buat lama. Orang yang sakit perlukan air. Saya rasa kami di sini boleh hidup tanpa elektrik, tapi tidak boleh hidup tanpa air. Saya rasa kalau tuan manajer tinggal di sini, tuan manajer boleh rasa ada staf-staf manajemen yang tinggal di sini. Dia tidak berani bercakap dengan manajemen sebab dia bekerja. Gaji staf ni sebetulnya penghuni ni yang bayar. Sepatutnya manajemen kena bagi baliknya kami kebajikan. Tidak banyak, sikit pun jadilah. Bayangkan orang tua dari tingkat 4, tingkat 3 membawa air bilik besar-besar macam ni. Ni tingkat 4. Saya rasa kalau manajer mau cuba boleh tangki air ni boleh tingkat 4. 3 kali naik turun. 3 kali naik turun. Penat ke tidak? Saya walaupun saya tinggal di ground floor, saya kerja lori air. Atas dasar kebajikan, ada beliau tu kemarin mau isi air, tiada air, terpaksa tu tangki ditolak begini supaya air tu keluar. Boleh ke bagi sedikit dengan kami komuniti atas dasar kebajikan? Berapa juga tangki itu satu? Atas dasar mau buat kebajikan, saya sampai kemarin sampai sanggup saya call satu hardware antar tangki pergi rumah saya, tapi belum sampai. Saya mau tu tangki di sana simpan, isi air di sana. Saya mau yang penghuni blok saya dekat blok saya dekat ambil air di sana. Tidak kita berapa harga tangki. Saya bukan orang kaya. Kalau setakat tempat 500 saya boleh buat. Tapi manajemen, bayangkan setiap air RM5 satu bulan. Kalau 1,000 lebih unit yang ada di sini satu bulan boleh dapat berapa? RM5 satu bulan. Bayangkanlah 60% saja yang tinggal di sini unit ini. Kali dengan RM5 berapa sudah? Kenapa untuk kebajikan sedikit pun manajemen tidak boleh bagi?
tahu lah bagaimana manajemen buat pengkhidmatan. Kalau manajemen yang baik, penghuni ini tidak macam ni, tidak akan marah-marah. Manajemen dengan penghuni kalau bekerjasama dengan baik, insyaAllah tempatnya akan cantik, tempatnya akan aman. Setiap malam orang tua, kanak-kanak sampai buat kontol mineral, nunggu tak suri tangki datang. Itulah kebajikan penghuni di sini tidak pernah diambil tahu. Dari tahun 2012 hari pertama diambil kunci sampai sekarang, saya tidak pernah nampak manajemen ambil tahu tentang kebajikan penghuni. Komunikasi well ada bila datang sini modalnya itu staff indah. Kita bercakap, dia tunduk. Ada yang main handphone. Ini bukan Bapak Arifnya, ada sistem itu. Tapi ini rumah saya Apa ni? Bertugas di kaunter ni, langsung tidak ada ni. Kira training mungkin Puan, customer service. Saya ni berhadapan hari ini dengan customer. So mintalah pihak apa ni, manajemen tengok-tengoklah kebajikan ni. Tapi tidak minta banyak. Itu saja. Okey, itu saja. Okey. Terima kasih saya ucapkan pada Encik Roslan yang membicarakan tentang kebajikan. Kita sedia maklum. Apabila kita dilayan elok, kita jaga elok, kita pun akan bagi kerjasama yang elok. Tapi kalau satu pihak dan satu pihak tidak bekerjasama dengan elok, akan lebih macam sudahlah kita lepas tu lepas itu kita nak menyatakan kita punya permasalahan wilayah tidak. Okey, apalah. Okey, saya pun kita tak mau dengar daripada pihak warga UCA 2 saja. Okey. Kita pun akan bagi peluang kepada pihak manajemen Bongkok untuk menyatakan apa penjelasan yang rasional tentang keadaan ini. Okey, tanpa membuang masa, saya menjemput Jason. Ya, saya jemput Encik Jason untuk memberikan keterangan sedikit tentang selamat pagi semua warga UCA 2. Atas kerja BYB dan wakil-wakil daripada kementerian semua. Baik, first of all, saya ingin minta maaf juga dan rasa simpati terhadap keadaan kamu. Okay? Sama ada keadaan ini kamu mau percaya atau tidak, itu terpulang. Tetapi apa yang kami usahakan dan kami laksanakan adalah bagi pihak residen juga. Sebelum krisis ini berlaku pada bulan 6, okay, saya merupakan manager yang di-appoint untuk handle masalah air di Jalan Sulaman juga. Okay. Mengapa perkara sana lebih laju prosesnya, adanya kerjasama daripada penghuni. Ya, kebetulan pula ada konsultan bahagian perpaipan air semua. Lebih mudah mereka percaya keadaan ini. Tapi tidak kisahlah apa yang berlaku sana. Yang penting saluran ini R15 di Jalan Sulaman telah diselesaikan. Sekarang pula beralih kepada saluran pipe R17. Kalau lebih mendalam kepada teknikal, itu terpulang kepada pihak Jabatan Air. Sebab semua jawapannya ni untuk isu kita yang hadapi di dalam UCA 2, bukan saja UCA 2, saya terpaksa kaitkan, iaitu KK Utara. Ianya dari saluran yang sama R17 milik Jabatan Air yang tidak mencukupi airnya. Keadaan sejak 12 hari bulan langsung tiada air masuk ini disebabkan pam mereka rosak. Jawapan itu kami dapat secara khasnya dan rasmi dari mesyuarat 17 hari bulan yang baru-baru ini.
Sebelum krisis pada bulan 6 kami pihak manajemen start untuk buat jatuan. Kami sudah mula buat surat bulan Mei, follow up Julai, September, terbaru Oktober dan perjumpaan secara langsung dengan pengarah sendiri baru-baru ini 17 hari bulan. Saya faham juga mengapa kamu tidak percaya sebab ada hasutan-hasutan. Tidak perlu saya mau sebut nama. Hasutan itu menyatakan bahawa pihak manajemen Jackson dia ni bukan bodoh, dia pintar, dia pandai memalsukan dokumen. Saya tiada masa untuk memalsukan dokumen. Saya guna masa saya sepenuhnya untuk jalankan tanggungjawab saya dan banyak masa saya buang untuk masalah air saja. Selain daripada surat tindakan daripada pihak MC, tidak limit kepada Jabatan Air juga. Kami juga liaise isu ini dengan Unit Integriti Sabah, di mana sampai sekarang jawapannya masih menunggu pihak Jabatan Air Negeri Sabah untuk menjawab juga. Pihak Suhakam pun juga kami hubungi juga, tetapi tidak ada buat masa ini sebab Suhakam ini NGO. Kita tidak boleh pergi push, but kita boleh follow up. Tuan Jasmi. Mengapa saya buat begitu? Sebab saya faham, saya tahu keadaan ini sebelum UA1 lagi. Pengalaman saya mengatur atau handle perkara begini sejak tahun 2009-2010 under company lain di KK City. Apabila ada pipe pecah, kawasan bandar itu tiada air. Apa yang kami buat? Ada kolam, kami benarkan guna air kolam. Tetapi itu dia, memang ada dia punya ciri-ciri, tidak dilarang terjun ke dalam, ambil air, guna clubhouse ini, mandi. Ada masanya. Itu adalah paling alternatif. Selain daripada itu, memang kami ada lori tangki. Lori tangki ini 20, 30, sudah lebih 50 pun tidak akan penuh. Mengapa? Kamu harus faham. Size ground tank kita dan elevator tank sangat besar. Ground tank saja 2.8 million liter. Jadi setiap yang lori tangki paling besar 25,000 liter ni, 10 trip pun dia tidak akan naik, orang bilang setengah meter, tidak sesenang itu. Sebab setiap kali kami kasih pump ini air naik ke atas, kamu nampak dari jauh, oi, tinggi sudah. Kenapa? Sebelum ni 2.6 boleh lepas, sekarang tidak boleh. Kamu harus faham, pipe kita sudah kosong selama 8 hari. Jadi kami perlukan air, paras air ni tinggi daripada 4.2 supaya ada lebihan air, tolak anginnya keluar. Lepas tolak angin, tolak kotorannya. Masa kamu buka pipe tu, dia akan kotor keluar. Itu pembaziran juga, tapi boleh digunakan untuk cuci lah, cuci lantai ke cuci tandas. Selepas itu baru kamu akan dapat air yang terawat. Unit-unit yang telah minta kebenaran untuk pasang tangki, saya tiada halangan langsung. Saya bagi. Cuma itu saja, pastikan tiada menyebabkan kerosakan pipe di dalam unit kamu. Sebab pada akhirnya walaupun itu adalah hak kamu, tetapi kalau ada kerosakan, leaking, kena unit bawah, terpaksa pihak manajemen yang jadi orang tengah. Nanti kamu juga yang rugi. Itu yang saya sangat-sangat minta minta tolong daripada setiap warga UC itu supaya berfikiran secara rasional sedikit. Saya tahu, saya faham. Saya sendiri mandi air hujan. Sekurang-kurangnya ada takungan air hujan sebab itu zon Pinampang. Banjir, tiada air, ada tangki air hujan, masih boleh mandi. Air memang hak asasi manusia. Itu sangat setuju. Tiada orang yang boleh hidup atau benda hidup yang boleh hidup tanpa air. Tapi kamu harus faham apa yang kami lakukan tu, walaupun orang ada warga tadi menyatakan tidak perlu. Sorry, you are not answering the question. You are not answering the question. Their intention is how to get the water. Kalau boleh kau buat penjelasan. Okey. Penjelasan. Answering their question. Apa masalah sebenarnya sehingga air tidak sampai di sini? So, you have to explain. Because saya ni, kami ni kita dengar banyak ada WhatsApp sama saya, hampir 1000 orang WhatsApp saya setiap hari. Yang mengatakan bahawa ada dua belah pihak lah, ada dua version. Betul. Satu version cakap Jabatan Air tidak hantar, satu version cakap manajemen tidak hantar. So ada pula satu version dia cakapnya
pointing finger lah. Understood. Jadi kalau boleh di depan kami ini, because supaya saya selaku ahli parlimen di sini, dia selaku ahli undangan negeri, bila kami berjumpa dengan jabatan air, we have to give the correct information. Jangan sampai kami berdepan sama jabatan air. Because saya tidak mau bila saya berdepan dengan jabatan air, maklumat yang saya bagi sama orang salah. So for us to get the correct information, we need information from you. So you tell us what is going on, what is the problem. I'm going to help you. Kami ini mau datang. June we going to sitting on the 3rd of December. I will talk this. I Thank will you. follow up this. I appreciate your assistance. I need the data. Okay. Correctly. We can provide your whole complete data, okay? Tapi secara amnya, ya, mengapa pihak manajemen tidak dapat menyalurkan air ataupun terutamanya 24 jam? Memang kami tidak dapat. Jatuan adalah the best that we can do before yang cut off water on the 12th until today. Jawapannya secara terbuka sini sebab pihak manajemen perumahan kita di sini ni di saluran R17 kawasan yang bertingkatnya begini tidak terima sebarang air kemasukan daripada pipe utama Jabatan Air Negeri Sabah. Okay. Sebanyak air So your explanation, no water supply from jabatan air, from the main pipe. from the main pipe. Yes. Okay. Okay, take note. R reservoir 17. 17. Yeah. R17 ya. That is reservoir. Okay. It's from Telibong 1. Because ini live tau, live, live. So maknanya kita kena clear di sini. Okay. Ada Take your words. I will speak on behalf of the rakyat. Yes, please. R17. Saya singkatkan itu adalah jawapan secara live terbuka pihak UCA 2. Saya tidak masukkan perumahan yang terdekat di sini. Secara UCA 2 tiada air masuk daripada Jabatan Air Negeri Sabah. Itu saja. Ya, oke. Apa yang kopinya ini? Oke, kalau boleh kan saya minta kalau boleh ada wakil penduduk di sini dengan juga manajemen ini. I want to have a private discussion dengan diorang ini. Saya mau dengar kedua orang. Because kalau di sini nanti bercerita, saya takut ada emosi. So if it's possible, saya minta izin dengan semua yang ada di sini. Pilihlah di antara kamu yang boleh bercakap. Dan saya nak duduk dengan manajemen ini secara private, saya dengan YB Pito. Dan kemudian dari sana kita akan buat pengumuman lah apa yang kita akan lakukan nanti. Ya, saya akan selepas ini, insyaallah. Okay, terima kasih kepada Encik Jason ya. Okay. Saya memetik sedikit kenyataan Datuk Bung dalam beberapa hari lepas apabila dia di UC Beletup. Beliau menyatakan bahawa Jan tidak ada masalah. Persoalannya, Jan tiada masalah. Tetapi manajemen menyatakan dia pun tiada masalah. Habis itu siapa yang masalah? Warga UCA masalah. Tiada air. Itu persoalan yang kita datang. Kita sudah bertindak secara rasional. InsyaAllah warga-warga UCA boleh mengawal emosi pada hari ini. Ya. Okay, Actually, untuk makluman kamu, saya ada beberapa maklumat lah yang saya dapat, yang saya akan buka untuk kedua belah pihak untuk dengar, dan kemudian kita akan cari solusi dia. Itu saya sebut. Kita ni kalau mau cari penyakit, kita kena tahu di mana cause of the problem. Baru kita pergi situ. We attack cause of the problem. Jadi sebab itu saya mau perjumpaan dengan manajemen dan juga wakil daripada kamu untuk kita duduk dan kita we sort out. Macam saya sebut tadi, kita perlukan maklumat yang tepat. Jangan sampai kita berurusan ini nanti kami pula dikata ini itu maklumat tidak tepat WB. Kau dapat maklumat daripada mana? So I don't want that to happen. So we have to sit down, wakil penduduk dengan manajemen, because bukan saya tidak mau buka di sini. Saya takut emosi. Saya faham sini ramai marah. Kan? Jadi untuk kita untuk mengelakkan sebarang perkara yang tidak diingini disebabkan oleh emosi,
pilihlah kamu berapa orang, 3 orang daripada pihak penduduk, dan kita akan berdepan sama pihak pengurusan ini kalau diizinkan. Dan kemudian selesai daripada sana kita keluar dan kita umum apa yang kita akan lakukan. Terima kasih YB ya. Kita ada satu wakil. Tuan, minta bantuan, boleh saya cakap sekejap? Sila. 2 minit ya. Kamu kasih habis lah di luar ini Saya minta, sebelum ya. kami masuk. Saya minta, ini saya tanya lah. Okey. Sebab kita ni ada 312 yang semalam 312,000 air yang ada di situ kan. Sedekat 19 bulan. Yes, okey. Jadi sekarang ni difahami, okey, daripada Jackson cakap tadi, difahami daripada JNS ada masalah kan. Okey. Itu tidak boleh disangkal lah. Tidak boleh disangkal yang dari JNS bermasalah, daripada manajemen pun kita dapat ada masalah. Okey. Sekarang ni yang saya mau singkatkan, saya rasa penghuni UCA 2 tidak mau tahu yang itu dari JNS tu, sebab yang urus itu dari kamu, manajemen. Betul atau tidak? Yes. Dari manajemen. Sebab kenapa saya cakap begitu? Sebab kami bayar bil di sini. Kalau kena cakap kita bukan swasta, kita bukan swasta. Kalau bukan swasta, kami bayar direct dengan JNS. Betul tidak? Sebab kemarin 2 hari lepas ada orang jawab kamu bukan swasta. Tapi kami bayar dengan sini, bayar air di sini. Jadi maksudnya diswastakan. Okey? Okey. Kamu beginilah. Tapi yang penting saya mau cakap, kami bayar bil sini. Jadi bila kami bayar bil di sini, sepatutnya yang mengurus kebajikan air kami adalah pihak manajemen. Okey. Yang JNS tu saya tidak mau tahu, itu atasan lah urus. Itu atasan urus. Sebab kita tidak boleh bising-bising tu. Itu tidak boleh kita itu biar atasan, biar dengan tuan YB yang diatur. Mengadulah. Tapi yang kami mau, kalau kau tidak boleh kasih kalau sana tu banyak tu air, kau rasa tidak juga boleh bergerak tu air, tidak guna itu di tangki, kasih salur. Maksud saya kasih salur, carilah solusi. Sediakanlah lori. Ini saya bagi cadangan sebab itu hari saya ada WhatsApp 4 lori setiap zon. Maksudnya satu zon. Ada zon 4 kan? Ada 4 zon, betul kan tidak kamu bagi jadual? Sediakanlah 1 lori. Kalau susah betul sudah mau dapat air daripada JNS. Cuba cari cara. Kalau sekarang ni kita tidak dapat air daripada JNS, cuba cari cara meringankan beban UCA 2. Itu saja. Okey. Saya mau begitu jawapan, akan diusahakan. Jangan cakap yang macam 2 hari lepas Itu bukan masalah kami, itu masalah JNS. Sebab itu hari saya dengar ada begitu laporan tahu daripada itu perempuan. Kamu jawab begitu, sangat biadab. Okey? Saya dapat laporan macam begitu, okey? Thank you Tuan. Betul. Saya minta maaf, saya terpaksa balik. Anak saya menangis sudah tiada air. Minta 20 minit ya. Ada 2 orang lagi wakil. Siapa itu? Kamu kasih habis. Okey. Seterusnya kita minta wakil penduduk yang akan menyatakan tentang isu transferasi informasi dari pihak manajemen. Kita mohon Puan Amalina. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Okey ya, Tuan YB semua lah. Okey, jadi poin saya di sini ada 2. Satu berkenaan dengan blueprint maintain dari JANS ke dalam ni lah. Okey, yang kedua adalah cash flow, audited cash flow management. Okey, so first blueprint tu, kenapa kami mau blueprint tu? Sebab sekarang bila kita call JANS, kenapa tiada air? Kami tidak mau berurusan sama kamu, kami berurusan sama manajemen kamu. Kami penghuni ni tak boleh terus direct sama JANS, tak dilayan kami ni. Biar satu orang ramai, sangat ramai call JANS, memang tidak dilayan. Dorang hanya berurusan sama manajemen. Bila kami suarakan dengan manajemen kata JANS. Jadi ceritanya di sini, dorang macam main tarik tali tahu. Kami tersepit di tengah. Mana ni? Ya. Jadi, okey. Saya mau bagi tahu. Teribung ada masalah betul? Ada masalah kan dia punya pump? Okey. Saya jual tutong. Saya hantar merata di bahagian utara ni ya. Sepanggar ni. Jadi saya tanya, kamu ada air? Ada.
cuma ratio dia sikit, macam air kencing orang cakap. Woi kami setitik tiada. Macam mana ni? So bikin bingung lah itu benda. Jadi kami mau tahu tu blueprint dia ada suction pump kah? Ya sebab itu kamu selalu update level air begini. Tapi kami tak tahu macam mana keadaan tank tu yang sebenarnya. Ya, lagi satu transparency information ni sebelum ni kita sudah catuan 6 bulan. Awal-awal rajin betul mengupdate. Itu paras air and so on, walaupun dalam bahasa Inggeris ada yang tidak faham beberapa tu ayat. Rajin kamu update. Tapi macam makin lama semenjak kebelakangan ni tiada sudah update dari pihak manajemen. Jadi ada yang cakap kalau kami update kamu marah, kalau tidak update tidak marah. Jadi itu saya tidak tahulah kan. Okey. Yang kedua tu audited cash flow. Kamu cakap tiada budget mau bagi tangki dan bla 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 bla. Okey, semua orang bayar di sini. Jadi penghuni dalam SNP pun ada bagi tahu kita kita layak. Kita boleh request itu cash flow. Ya, cuma kami kena hantar surat lah dengan kamu kan untuk tu cash flow. Jadi kami tahu betul ke tidak budget mau sedia tangki apa semua tu kan. Itu alasan tak boleh pakai. Jadi dua kami minta di sini saya suarakan kami mau tu blueprint yang betul-betul yang dari JANS semua pipe saluran pipe tu lah pokoknya kami mau tu blueprint. Kedua audited cash flow tu. Untuk kita tahu betul ke tiada duit. Sebab kalau mau cakap tiada duit semua orang boleh cakap saya tiada duit. Semua orang boleh cakap. Jadi kita mau ada benda yang nyata di depan mata. Ya. Jadi itu sajalah. Itu saja dari saya. Terima kasih. Minta ampun Tuan. Kalau kami orang Islam, kita dikasih mandi guna air. Betul. Terima kasih ya. Okey, terima kasih semua. Bukan kita pakai pasir. Okey, tenang semua. Okey, tenang semua. Terima kasih kepada Tuan Malina. Okey, seterusnya isu yang sama kita jemput Kak Long untuk info yang seterusnya. Assalamualaikum, nama saya Azlina. Isu yang sama juga dengan Puan Amelina tadi berkenaan dengan pengiraan bil meter. Okey, berkenaan juga dengan penghuni WhatsApp yang tidak berjawab daripada pihak manajemen dan juga di office tidak dipeduli. Okey, itu yang sudah disentuh tadilah. So saya untuk makluman Datuk, sebelum ini kami wakil daripada komuniti 4 orang sudah bertemu juga dengan 4 orang wakil daripada manajemen pada 15/9, betul ke tidak? Dan saya nampak perjumpaan itu gagal. Tidak ada kesudahan. Is it true? Tidak ada kesudahan. Still dapat 1 lori, 2 tangki. So ini tujuan kami berjumpa hari ini. Okay? So minta manajemen ada concern sikit untuk komuniti UCA 2. Okey? Datuk, saya anak 9 Datuk. Cukup kan ni Datuk? Cukup kan ni Jackson? Cukup kan tidak? Okey. So saya mau bagi tahu secara jujur semasa PKPD pertama di UCA 2, saya salah seorang yang keluar daripada UCA 2 dan tidak pernah masuk selepas daripada saya keluar hari itu. Gara-gara apa? Gara-gara ini. Gara-gara ini Jackson. Ini gara-gara air. Saya 9 orang anak tahu. Bukan 1. Yang tadi 2 orang anak, saya 9 orang anak. Okey? So, saya punya persoalan, sudahlah tiada air, kami tinggal di luar. Saya ambil bil. You reading the bill, saya tidak ada di rumah, you still charge saya. Ini saya 1 orang, saya yang saya dipaham ramai yang sudah keluar. Ini fakta bukan auta. You yang print, you daripada you. I don't think. Okay? Ya, you stop, you cakap you tak print, tapi itu daripada siapa? We bring this Okay? letter. So bill kami minta penjelasan. Pihak manajemen, ada orang ke tiada orang, you still charge RM5. It's okay. Tapi dalam bil itu, saya seolah-olah ada pakai air. Saya tidak ada di UCA 2 sejak PKPD. Sampai hari ini. Understood, this can be resolved. Okay? So ini saya 1 orang. You imagine berapa bil, berapa you collect daripada ahli komuniti di sini. Setakan you tak boleh prepare air untuk UCA 2. Saya tidak mau tahu daripada jalan, saya mau tahu daripada kamu. So make sure benda ni clear. Jangan sikit-sikit tiada air daripada jabatan air, tiada air daripada jabatan air. So you punya solusi apa? Sudahlah you charge saya begini. Ini saya 1 orang. Ini yang bikin bising Datuk, yang viral tu macam inilah.
Tiada air tapi ada bil, RM13. Dia punya RM13, saya punya berapa? 20 lebih. RM5 lagi itu yang setiap hari ya. You pakai air ketika RM5, betul? RM5 itu sudah kami bagi, sudah sama kamu. Tapi yang itu kami tidak. Saya tidak tinggal di rumah. Saya tidak tinggal sejak PKPD. Kenapa still saya baru ambil? Bil. Ini saya baru ambil nih. So how? Apa you punya penjelasan? Kenapa still mau collect dengan kami? Kami tidak dapat air. Why? Ini saya mau bagi tahu Datuk, ini permasalahan, salah satu permasalahan yang kami tanggung hari ini. Ini yang bikin viral di UC. So jangan saya pula viral, mana live? Ini kejadian kami di UC 2. Saya tidak tinggal di sini. Saya tinggal di mana Datuk? Nasib baik suami saya ada office di KK. Saya tinggal di office Jackson. Saya tidur dengan anak saya 9 orang di office suami saya. Ini penderitaan kami ini Datuk. Jadi sampai bila? Tidur di office. Sampai bila? Okey? Saya minta penjelasan itu. Bil air itu kenapa boleh jadi begitu? Okey? Saya mau tahu itu kenapa. Sebelum ini Datuk, saya hanya bayar bil, saya tidak tengok detail. Tapi apabila krisis ini berlaku, so saya nampak. So betul lah apa yang berlaku di UUC. Ini saya baru ambil tadi. Okey? Jadi itu saya minta penjelasan daripada manajemen dan saya minta sebab pertemuan kita hari itu gagal. Saya tidak dapat apa yang kamu inisiatif mau buat untuk UCA 2. Tidak ada. Sampai sekarang still satu lori 2 tangki. Itulah Datuk, saya mau bagi tahu Datuk, lori itu juga lah yang angkat sampah, lori itu juga lah yang angkat air. Macam mana kesian itu orang yang bawa lori. Jadi saya juga sedih. Sebab Jabatan Air semalam saya berurusan dengan PA Jabatan Air Negeri Sabah mengatakan akan hantar wakil Puan Rosita. Bila saya call balik last minute dia bagi tahu tidak dapat menghantar wakil kerana tidak ada arahan daripada pihak atasan. Saya kecewa juga dengan Jabatan Air. Sepatutnya isu begini sekurang-kurangnya hantar satu orang teknikal yang faham ini situasi. Sebab kalau Jackson cakap pasal teknikal corong 17 apa semua, so saya mau dengar juga daripada Jabatan Air. Betul kan Jackson cakap tu? Betul ke tidak? Jadi Datuk saya mau Datuk teknik juga. Jabatan Air should be turunlah padang. Sekurang-kurangnya seorang kalau pengarah tu tak berani turun. Datuk ini saya punya luahan untuk 4 Jabatan Air Negeri Sabah. Okay? Jadi saya minta setakat itu ini sahaja yang saya mau cakap dan itu adalah saya punya bukti bil saya. Saya pinjam. Boleh. Dan di situ terbukti saya pun tidak bayar bil manajemen daripada bulan 9 sejak saya keluar akhir bulan 7. Jadi saya harap Jackson Teknot tengok itu dan beri penjelasan. Sebab bil ini bukan saya satu orang. Ramai yang sudah tinggal di luar. Dan saya kenal mereka-mereka itu. Okay? So saya serah balik kepada kita punya advocate. Terima kasih. Terima kasih kepada Pak Long Okey, yang menyatakan tentang bil. Ada yang tidak tinggal. Tapi lihat dia, ada secas. Okey, kita boleh terima kan, Kak Long? Betul. Tapi penggunaan air, kita tiada, tapi penggunaan air. Kita harap pihak manajemen boleh cek balik kan tu. Okey, seterusnya saya jemput Encik Lim untuk usul cadangan. Silakan. Okey, bukan di usul, sorry, nama saya Lim. Okey, selamat pagi semua kepada YB dan semua penduduk. Okey, dari segi jawapan dari pihak manajer tadi, saya dengar mesti jawab masalah dari Jens. Tapi masalah sekarang kita pihak sini sudah hire manajemen untuk atur kita pihak kebijakan sini. Kenapa kita mau kaitkan dengan Jens? Kita ada hire vendor dari swasta untuk ambil air dari luar untuk supply ke ground tank. So ikut penjelasan tadi dia memerlukan 2.8 juta. So at least kalau dia 20.000 liter, at least dia mau itu tanker yang 20.000 lebih kurang 140 tanker. So persoalan sini, adakah pihak manajemen sini sudah hire vendor? Dan vendor itu ada berapa tanker untuk salur satu hari berapa? So kalau untuk kapasiti 2.8 juta, dia memerlukan 140 tanker yang 20.000 liter baru boleh. Dia normally kalau yang tanker begitu, Okay? Kalau sudah penuh 2.8, we have to pump twice full ground tank up there. Okay, so berapa Pak? Ya, maksudnya we have a constant incoming matahari 2 max. Oke, satu persoalan sebetulnya berapa vendor yang kita hire, and vendor itu ada berapa tanker. Kita kan kita mengharap dari Jabatan Air, kita bayar kamu untuk sebisa.
we pay the management for manage our facility lah. Okay? Itu satu poin kami. So second, ada air tapi elok. Itu saya mau sentuh. Sebab kenapa elok? Sebab itu ground tank punya air tidak cukup. So adakah kita berpikir sini tambah kita punya horsepower, kita punya pump. Tidak semestinya 2.5 baru beli pump. Sebab itu kapasiti itu tank baru beli pump. Sebab pump ni dia memerlukan horsepower. Bukan Bangkok Group, wow nama. Tidak engineer yang qualify untuk kira dari sini ke sana berapa MPa kalau jual air tuh menggunakan pump tuh berapa horsepower. So mungkin kalau kita upgrade itu pump. So di situ tidak semestinya sampai 25 ground tank tuh baru beli pump. Mungkin kalau dia upgrade itu pump horsepower dia mungkin 1 poin pun boleh pump sana, so boleh salur sudah di sini. Oke? So kita tidak mau air yang mangkat, kita mau air yang di rumah. Sebab kita bayar untuk keselesaan, bukan untuk menyiksa diri. Oke, pagi angkat air, malam angkat air. Oke? So kita tidak mau jawaban dari Jabatan Air Tidak Pemasukan Air. So satu lagi saya depan sana, every 1 hour kita punya security akan round. So mustahil pihak manajemen tidak tahu ada kemasukan air. At least kalau sudah 1 jam, 2 jam tidak kemasukan air, kalau kita sudah ready plan A, plan B, kita sudah telepon vendor untuk standby itu tanker antar air. Oke? Bukan kita mau ajar, kita pun tidak pandai, tapi ini logic thinking saya Pak. So kita mau solution, kita tidak mau asik meeting, NATO. No action, talk only. Kita pun boleh cakap meeting saja, minggu meeting, tapi the result sama juga zero. Bahkan after meeting 6 months, tidak result, tidak solution. Paling-paling catuan air buat tangki 2. Sedangkan yang tempi KP head di sini itu di BKK punya apa? Berapa lori? 2 lori pun tidak sampai. So dari situ beli you manager mah. So you punya qualification, you tahu you punya tahap macam mana pemikiran. Saya mau ajar lah. Tapi tidak dapat handle. Kita minta bantuan orang, kita minta bantuan pakar dari luar. Engineer yang qualify. Ataupun apa? Oke? Kalau kita engineer, kita tahu kita punya tahap macam mana pemikiran mah. Dari segi teknikal, kita mau selesai itu air sampai sana saya Pak. So macam mana cara kita itu air sampai sana, walaupun dia rendah, itu paras tapes, saya akan pikir kalau saya itu pump tambah horsepower. Sebab saya tahu kalau dia makin rendah, tekanan air itu makin rendah, so pump itu akan elok. So di situ pun ambil setengah hari. So itu sih ya, saya punya masalah. Terima kasih. Terima kasih kepada Encik Slim yang menceritakan tentang bidang teknikal ya, tentang pipe tu. Saya pun tak mau bang masa. Okay, seterusnya saya minta Encik Loren untuk saudara. Selamat tengah hari sudah, selamat pagi bagi semua ini. Terima kasih sebab kawan-kawan saya bagi saya peluang. Sebenarnya apa yang saya telah ditugaskan sudah disebut oleh rekan-rekan saya. Cuma saya mau tahu apa kamu punya perancangan untuk hari ini supply air semua orang. Sebab kamu sudah janji pukul 6, tapi tidak pakai. Oke, Kami tidak janji. apa yang ada di dalam undang-undang Itu estimation. Oke, itu kami tidak oke, itu Bapak. Sekarang kami mau dengar apa kamu punya perancangan solusi untuk hari ini mau supply air. Lalu kita ikut zone yang seperti kamu telah cadangkan. Saya rasa itu idea yang tidak bernas lah. Ini idea macam ini saya rasa apa orang bilang sudah bangas. Jadi kalau di sana kita tunggu contohlah zone sebelah sini ambil air satu rumah ini ada yang sampai 10, mau berapa menit ambil masak. Yang di belakang 1 hari ada. Kamu punya pekerja pun saya tahu, bukan orang juga suka kena maki-maki kerja sampai pukul 12 malam. Jadi kami mau tahu sekarang apa solusi kamu untuk hari ini mau supply, mau bagi air sama penghuni. Pada hari ini saja, sampai bila-bila terus. Oke, terima kasih kepada Encik Buaya. Macam yang kita tahu, tekanan air daripada jas kurang kan? Tapi yang kita warga nak tahu, pihak manajemen macam mana
keadaan sekalipun, mesti pastikan air sampai juga. Betul. Ya, jangan macam saya cakap tadi lah. Kita di macam bola. Kita tanya judge, jangan kata management. Kita tanya management kata judge. Mana? Apa kita punya solution? Tiada solution. Okey. Yes. Kita punya ni duduk. Okey, sekarang saya minta soal jawab lah. Ada lagi yang daripada penghuni? Saya. Penghuni. Kami sudah utarakan Ya, saya yang ini. Bukan wakil lah. Jadi kami punya wakil daripada pihak penghuni sudah utarakan apa kami punya isu, apa kami punya cadangan, dan kami harap pihak manajemen komited untuk melaksanakan amanat di mana kami sudah memberi mandat kepada manajemen. Paling penting kami mau air, hak asasi kami untuk hari ini salurkan. Sudah 9 hari kami tidak terima air. Terutama kalau orang yang tinggal di tingkat atas langsung tidak dapat air lagi lah. Nah, jadi kami minta mohon pihak manajemen untuk cari solution dan komit dengan apa yang kami akan utarakan. Sekian. Thank you. Okey, satu orang lagi ya. Okey, saya duduk 2 minit ya. Okey ya. Pak Jackson, inilah saya Mas Franco. Anda tahu, mesej saya pun tidak dibalas ini. Atau saya tidak balas mesej ini. Ramai orang penghuni di sini tidak balas mesej. Jadi 20 saat sudah. Oke, baik. Sebenarnya manajemen ini kami sudah pertama kami buat deal dengan manajemen pertama. Oke, lepas itu untuk selesaikan isu air. Tapi manajemen dia tidak ada tindakan yang proaktif. Just bagi sedikit-sedikit sudah gitu. Tapi tidak proaktif. Oke. And then pertama kami mau bekerjasama dengan manajemen, tapi nampaknya tidak boleh. So kami mau fight manajemen. So banyak isu manajemen ini fail. Mr. Pang pun ada di sini, boleh dengar. Mr. Pang bekas daripada sini dulu. Saya kenal Mr. Pang. Pernah juga bergaduh, cuma sparring lah. Oke. Isu pertama air. Memang air. Yang kedua adalah sampah. Banyak isu sebenarnya dalam ini. 3, facilities. Apa? Kolam, baru dikasih bersih tadi nih kolam ini. Kolam baru dikasih simpan tuh klorin. Sebelum ini kotor ini. Penghuni sanggup banyak air, tak ada air dalam keadaan kotor. Nampak lebih datang hari ini baru dong simpan kasih bersih. Itu sikap yang sebenar. Oke? Itu pasal facilities. Game ini ada yang rusak tidak? Si bagus. Lebri, nama saya Lebri, kondo, apartemen mewah kami dijanjikan oleh agent. Apa? Store. Tandas tutup untuk orang sejak tidak dipakai. Ya, jadi fail, manajemen fail. Sebenarnya fail. Susah lah kalau beginilah. Sebenarnya kan, dulu kan orang suka sapu sampah banyak itu yang cleaner. Kami memang respect orang punya kerja. Tapi kebelakangan ini berkurangan. Masalah anjing yang makan sampah, sampah dengan pungut. Apa nama ini? Banyak ini anjing pergi tarik. Apa solusi daripada di PKK? Tiada. Kami kita bayar, banyak kami kita bayar. Bayar maintenance 80. Paling tinggi nih di antara Wongkok punya project. Paling tinggi. Yes. Lepas itu apa lagi? Kami bayar ini sinking fund. Bayar 5 ringgit, apa lagi? Bayar cukai apa lagi tahunan untuk di sini nih. Padahal kami sudah bayar cukai pintu dengan DPKK. Bayar lagi cukai di sini, ada cukai. 1 tahun punya. Tidak bayar, kau dikejar tuh, dibagi lagi dia persen-persen tuh. So money pergi mana? Bilang ini kan mau dikasih selidik orang punya keuangan manajemen orang ini sebenarnya. Oke, so kalau saya cadangan ke sini, manajemen take down lah, you fail lah, actually, you fail. Kau Bumi Putra, tapi tidak tolong Bumi Putra. Thank you. Oke, terima kasih Tuan. Itu antara 2 hari ya. Tapi masih terima kasih lah sebab masih dapat mengawal emosi ya. Oke. Boleh saya tambah? Tambah apa sekian? Boleh lah. Kejap 2 minit. Kami punya doktor. Baru pakai jam. Selamat tengah hari tuan. To the management and everybody. Okay, di sini I have to mewakili suara rakyat UCA 2 dari segi kesihatan. Okay, saya telah disuruh pada tahun ini untuk menjadi AJK, unofficially AJK untuk bidang kesihatan.
And I think disebabkan masalah air ini, saya rasa ramai daripada kita tertekan. Okay, secara saya sendiri pun tertekan juga. Okay, sampai saya sudah ada tekanan darah. Okay, saya dah ada sakit gastrik, and it's affecting my life. Okay, it's affecting my quality of life. Saya rasa susah bila saya pergi ke kerja. Saya sebagai pegawai farmasi, saya tak dapat fokus. Okay, sebab pagi-pagi saya kena bangun awal untuk mengambil air, dan saya terpaksa bergegas, dan saya kena buat ni seorang. Okay, ibu bapa saya di Semenanjung, tiada yang membantu saya di sini, saya kena buat seorang saja. Okay, saya di tingkat 3. Okay, tingkat 3 bermakna catuan yang air sebelum ini daripada pagi jam 5 sampai jam 9 sebelum ni saya kena bergegas. Bila saya balik kadang-kadang petang tu tiada langsung air. Saya tidak dapat buat apa-apa. Saya tidak dapat masak. Okay, saya terpaksa makan di luar. Saya tidak dapat jaga kesihatan. Oleh itu saya telah gain weight, and because of that I have a health problem now. Okay, I think most of us here, penduduk di sini, kami semua ada masalah. Okay, ibu mengandung, orang tua, and most of us, kalau saya buka dekat grup Telegram, apa yang saya nampak? Negativity. Banyak diorang sakit hati. And bila saya baca sendiri kan, saya tidak boleh accept juga. Okay, sebab saya pindah di sini, saya duduk di Sabah sudah 9 tahun. Okay, sebelum ni saya berkhidmat di Tawau, di Semporna dan di KK. Okay, dan saya dah cukup bersabar sudah. Okay, bilang orang Sabah kena sabar kan? Banyak bersabar sudah. Okay, saya banyak bersabar. Saya dah buat apa yang telah berlaku di UC. Saya sabar. Tetapi pada minggu lepas saya punya beliau, okay, parents saya dari Semenanjung datang. Saya beli tiket untuk diorang datang sebab diorang tak dapat tengok anak diorang semenjak time PKP ni. Diorang mau tengok anak diorang. Bila diorang sampai di sini tiada air, saya kena paksa parents saya yang berumur 63 tahun dan 60 tahun terpaksa mengangkat air dari tempat kerja naik sampai ke tingkat 3. Okay, dua orang tu tua. Okay, dan nasib tidak apa-apa terjadi sama diorang, dan saya cuma anak seorang saja. Kalau apa-apa terjadi sama diorang, siapa mau jaga saya? See, this is not the way. You have to give the water throughout. Okay, jangan paksa kami ikut masa catuan tu. It's difficult. Setiap orang ada, sama ada dia single, berkeluarga ataupun anything. Everyone has their own problem. Okay, it's difficult for us to kejar the masa to ambil air, and then lori air tu, okay, bersyukur ada lori air, tapi can we kejar the lori air kah? Sebab bila air tu sudah di blok belakang saya, di blok 2A, manalah saya mampu kejar. You see? Yeah, and this is affecting mental health bah. Everybody is struggling at home, everybody is fighting. Saya bergaduh sama saya punya saudara just because dia tidak bagi rumah dan saya stres dengan dia. Kami bergaduh. Okay, it's affecting relationships here with water problem. You see? So try to do something. Catuan air, what is the best? No, we don't want catuan air. We want life back to normal. Okay, please, before ada orang terfikir nak bunuh diri ke or whatsoever, please prevent this from happening. You know, please prevent this. It's from my heart. Okay, I'm asking all of you, please. Okay, boleh. Sila. Kasih habis. Supaya tak. Kasih luar. Isu ni penting. Melibatkan kesihatan dia juga, keselamatan dia juga. Saya mau ada wakil komuniti di sini. Saya mau anjing liar tu dihapuskan. Siang dia nampak macam bodoh-bodoh, tapi malam saya 3 kali pernah dikejar oleh anjing. Malam di depan rumah anjing menggonggong. Saya minta pihak manajemen ambil tindakan dengan cepat. Sebab banyak kanak-kanak bermain. Belum terjadi apa-apa. Okey, itu saja.
Okey, dorang masih panas lagi. Kita slow down ya. Okey, sekarang ni saya jemput daripada Tuan N17 Tuan Niko dulu. Ada tak Tuan Niko di sini? Ada? Okey, Tuan yang berbahagia, Tuan Romeo Angso kita. Ada kata-kata? Selamat tengah hari yang terhormat Datuk Ajis, Tuan Pinto, Tuan Jackson, saya Romeo Ansau selaku Setiausaha Perhubungan Awam kepada Sains, Teknologi dan Inovasi. Jadi pada pagi ini saya juga ingin ucapkan juga terima kasihlah kepada Datuk Penangkara Sudi hadir manajemen dan juga YB. Bagi saya tinggu pun pihak manajemen perhatian yang serius lah tentang aduan-aduan yang telah diterapkan pada hari ini. Tapi walau macam mana pun saya fikir yang berhormat Datuk Ajis di sini selaku ahli Parlimen Bandar mungkin ada perbincangan dengan manajemen selepas ini. Selepas itu nanti kami akan bertemu semula dengan pihak manajemen lah apa dia punya. Kalau boleh kita sekali lah, because ada kembali ya. Satu kali lah, just because nothing politik for this one. Saya tidak berminat dengan politik. Nah, ini so the livelihood of our people. If they are in problem, kita pun masalah juga. Kan? Jadi I think it's better satu kali lah. Bagus juga lah kalau ada wakil daripada yang berhormat menteri. Okey, terima kasih kepada Tuan Romeo. Okey, seterusnya saya jemput YB Tekol Kalimat. Bagi kata-kata. Langkah YB pun ada rumah di sini. Dia lagi faham lah. Dia ada rumah di sini. Hari ini dia. Saudara saya wakil daripada menteri kemudian di sini. Wakil daripada manajemen. Saya harap manajemen yang datang ini adalah decision maker lah. Bukan yang bunga-bunga saja. Dan yang penting sekali poin-poin keselamatan yang pada saya begini, dua perkara yang perlu kita buat. Masalah semua ada solution. Masalah ini adalah kita mendekat kepada pihak government. Ini masalah ini adalah masalah bersama. Penduduk pun ada peranan, government pun ada peranan, kami sebagai wakil-wakil pun ada peranan, pihak manajemen pun ada peranan. Nampak sekali masalah yang kita jumpa sekarang ini adalah masalah yang serius berlaku di kawasan P17119. Sangat-sangat serius. Dan saya sudah muak dengan perkara begini. Saya non-stop berjalan. Ya, sebelum saya masuk sini secara diam-diam 5-4 kali untuk melihat masalah. Saya call jabatan saya personally. Tolonglah antar rakyat. Jawapannya sama. Is up to the management yang handle this betul. Yang kedua adalah isu dengan kerajaan. I will interface dengan kerajaan di DUN. Saya sudah sediakan 6 soalan khusus berkaitan masalah air di P171. 6 soalan. I will bring up this issue until the end. I think Datuk pun akan bring up this issue di Parlimen. Sampailah kami tidak boleh bercakap. Kita mohon supaya kerajaan membuat tindakan yang drastik, tuntas, drastik. Semua kita tahu ada sistem emergency purchase. Alasan yang kita dengar dan diberi kepada saya adalah pam rusak. Technically pam rusak repair lah. Kalau R17 rusak ada masalah repair. Siapa ada capability untuk repair? Government of the day. Ketua Menteri. Timbalan Ketua Menteri yang ada kuasa untuk execute the repair. Bukan kita. Bukan management. So I will talk this issue in the DUN. Give me time. Yang kedua adalah tanggung jawab penghuni. Kamu sudah limit. Saya paham sudah itu.
saya sudah paham. I've been to UC baru-baru. Walaupun bukan kawasan saya, I pergi sana. Saya dengar masalah, oh my goodness. Bila saya drive balik, saya menangis. To be honest with you, dokter tadi hampir menangis. Saya pun tidak boleh tengok muka dia. Okay, I'm touching with management punya responsibility sekarang. Please, dengar masalah diorang. Try your best to help them. That is I want. Try your best to help them. Kalau kau ada berapa lot rumah di sini? I mean, how many blocks? 60, right? 40 blocks. Belilah tangki 401. Letak di depan satu sementara. Kita tidak boleh terima sekarang tiada duit manajemen. Oh my goodness. Please do your part. This is a time you need jutawan-jutawan help the people out there. Please. I will touch everything. Who is the company, who is the condo owner, I will touch in that way. That's my responsibility. So harap pengundi ada dapat, government ada dapat, management ada dapat. Saya nampak sekarang yang boleh bagi kuasa kamu ada air management yang paling cepat. Jadi I mintalah, please do your part, help the people. Spend your money. This is a time. If you send the money wisely to help the people, they will appreciate you. Believe me. Thank you very much. Oke, terima kasih. Pak, boleh saya cakap sekali ya? Jangan. Oke, terima kasih saya ucapkan kepada yang berhormat Dato' Galunya atas ucapan beliau sebentar tadi. Oke, seterusnya untuk Dato' Adis. Boleh saya terima kasih. Mana tahu dia marah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya orang Sendakan, tapi saya sudah studi di sini. Oke. Ini 60 tahun sudah merdeka tau. Ini kita nih. Takkan asas pun tidak boleh disupply. Air tangki kita mati disiram dengan air tau, dikasih mandi dengan air. Takkan pakai daun. Pikir-pikirkan. Itu saja saya minta. Kami minta Dato' Adis nak salah kata. Okey lah. Boleh minta ini je. Pakai mas juga kan kiri kanan kan? Siap di parlimen pun boleh buka sudah. Okey, dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Wabillahi nasta'in assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada yang menganjurkan program pada hari ini. Terima kasih juga kepada manajemen yang ada dan tidak lupa juga kepada pegawai polis kita yang hadir bersama-sama pada hari ini di atas jemputan kita hari ini untuk mengawal keadaan dan situasi yang berlaku di sini. Pertama saya sebagaimana saya sebut di dalam parlimen lah, saya sebenarnya agak kecewa bila mana isu air di Sepanggar ini sudah berlarutan 6 bulan dan 6 bulan yang kritikal lah, khususnya di kawasan ini. Jadi saya datang ini sebenarnya untuk makluman semua lah. Hari Isnin ini saya akan membahas parlimen peringkat jawatan kuasa berkenaan dengan belanjawan. So tebal buku saya kena baca. Because saya tidak mau nanti maklumat yang saya bahaskan di dalam parlimen itu tidak accurate. Nanti saya yang jadi masalah. It's very important for me to be in focus dalam isu belanjawan negara. Tetapi apabila Kak Long, ada Kak Long sini, hubungi saya berkenaan dengan bila saya tengok lagi viral di media sosial tentang masalah air yang sudah berlarutan hingga ada mengakibatkan ialah ketegangan di pihak di pejabat manajemen. So saya terpaksa datang ke sini. I purposely come from Kuala Lumpur datang hari ini untuk ini. Jadi yang saya sedih apabila saya dimaklumkan pihak wakil jabatan air tidak ada. Ini bukan politik, nothing to do with politik. Ini soal masalah air rakyat. Di dalamnya ada berbagai agama, berbagai bangsa, latar belakang politik saya pun tidak tahu. Jadi ini bukan soal politik. Sepatutnya jabatan air datang hari ini supaya kita boleh sort out, macam saya sebut tadi, supaya kita tahu apa masalah sebenar. The root cause of the problem must be addressed. Kalau tidak ada wakil daripada jabatan air, bagaimana kita mau identify benda ini siapa punya masalah?
maka dia akan balik kepada tuding jari sana, tuding jari sini. Saya masih ingat dahulu, masa kita kerajaan, saya masih ingat ada berlaku kemalangan, eksiden di Jalan Papat. Ahli Parlimen Kimanis datang, turun, dia panggil pejabat daerah turun. Sebab ini soal nyawa, soal manusia, nothing to do with politics. So ini komen saya lah tentang ketidakhadiran Jabatan Air pada hari ini. Saya kecewa sebagai ahli parlimen, kita ini dipilih oleh rakyat. Mereka adalah pelaksana kepada polisi yang dibuat oleh kerajaan. Jadi bukan soal politik. Jadi isu air ini isu asas. Dan jadi sebagaimana saya sebut tadi lah, kita akan adakan perjumpaan tertutup dengan manajemen. Because sebagaimana saya sebut, kita kena profesional dalam hal ini. I don't want to tuding jari kepada mana-mana pihak, because saya ada data. Ada beberapa maklumat yang saya dapat, macam Bung cakap bukan masalah jabatan air, tetapi ada juga laporan polis dibuat yang mengatakan masalah jabatan air. Jadi macam saya sebut tadi, kita kena cari siapa punya puncak. Dan daripada sana baru kita selesaikan masalah ini. Jadi balik kepada cerita isu air di sini, saya setuju dengan apa yang dilalui oleh rakyat. Kepada pengurusan, take it, like it or not, you have to solve the problem as soon as possible. Dan insya Allah kami selaku, walaupun kami pembangkang tidak ada peruntukan, saya tidak tahu lah tidak ada peruntukannya, saya tidak ada. Di Sepanggar ini saya hantar air, kamu pun nampak dalam media sosial, saya sengaja kasih tunjuk dengan kerajaan. Air ada, yang penting ada inisiatif kita. Kami pembangkang ini terpaksa beli air guna uang sendiri, hantar ke rumah-rumah. 4, 5, 6 lori tangki saya hantar ke setiap rumah. Tanyalah si Reni. Ya, betul. Gaji-gaji pakai duit sendiri pergi beli air. Sebab kenapa? Sebab kita tidak mau masalah air berlarutan. Mau tunggu tuding cari kerjaan. Saya tidak mau tuding cari. Kamu pun nampak. Saya tidak mau tuding cari. Kita kena cari masalah. Bagaimana cara mengatasi selesai masalah itu yang penting. Jadi that's why saya minta hari ini kita jumpa. Saya mau ada wakil daripada rumah, daripada penduduk kampung, daripada kebetulan ada wakil daripada yang Bumak Menteri di sini. Saya mengalu-alukan. Terima kasih banyak-banyak. Kita ucap terima kasih lah kepada yang Bumak Menteri. Datuk Yaakob Datuk Yaakob di atas kesudian dia menghantar wakil dia. I'm very open on that. Terima kasih kepada Datuk Yaakob kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Jadi saya minta juga kepada manajemen, kita duduk, saya mau dengar daripada manajemen sendiri. Kemudian kita keluar sini, kita akan putuskan apa yang perlu dilakukan. I want it to be sort out, at least untuk hari ini perlu ada di hantar air. Ya. Okey, boleh. Jadi itu sudahlah. Sementara ini saya akhiri dulu di sini. Kita masuk dulu. Wakil daripada penduduk, ada wakil daripada menteri, dan kita masuk sana, kita akan bincang dan sort out apa masalah sebenarnya. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada semua. Pegulungan. Okey, nanti macam permintaan daripada Datuk Aziz sendiri. Saya pun pihak AJK 3 orang. Jabatan kuasa bertindak. Jabatan kuasa pihak bertindak masuk untuk berbincang bersama bagi Aziz, bagi Tito dan 3 orang saja ya? 3 orang sudah. Media nak pakai media TV. Belum habis lagi.